Hello guys, jotono no lamsogo ani tini ni kwtal vlog o. Tini hinkhe ang khlainai kam tam tam khaijakno saimanya, ang khe tini bo ang kisa free bwla, ang khe tabuk kisa nok rok hwnna hinwi tongo, hwnkha khe nokno phunukgani bwswk jora twi phunugwi man. Nok nai tongdi tini ani video no bahaino puila simi paithak jora. Hinkhe guys, ang sasing nokno se nok rok hwnna hinwi nok rok hui pai bai khe do pura. Nok rok hui pai yagulo nok to jotono saimano ani daily vlog nai rok saimana. Ekdom pura lunga o thangwi coil pump rwkhe se yang motor on switch on khai pai khe se sini motor ni twi hayo pipe twi hinkhe nok tabuk eko nai twi phai tongkha. Ulai twi phailo ho. Ulai twi phailo ho. Tabuk twi phai khe ang tabuk ri sunai. Naidi ani ri sunai bwswk kwbangma hwnkhe tabuk o jaga ani siniya. Sini rokni sobse seler ani ani mwnai ni bo ri rok oro hwnkhe ang tabuk ri sunai. Hwnkhe ri rok subai akwai tam tam khaijak nokno step by step, step by step phunuk lang thangani. Nwng nai tongdi tini vlog no bahai paithak jora kwrwngwi hwnkhe tabuk ri sunai ri suma nokno phunukgani. Bwswk uansukma nukya rok nani. Phena phai hana ble, tabuk o jaga ri dair di. Iko di ang tei rung sa tongkho. Oi. Hare. Nokhrang sera sinong ri suna seler gonji actor phani phejak kai ko. Kinok bai ri subai ya ko bai sebi malai. Oi, comfort phala kakai. A dressing table bwskang tong na di. Hinkhe guys, nirok nuk tongna ang balting thasai ri sui paila ha. Tabuk ang oro comfort wi twi sa hinwi supinai sepinai. Subakya ma hilugu. Finally guys, hwnkhe ang kapor sapor sui lampai paikha hwnkhe yak pailai hole wngwi tei suit kangnwi jeans ni. Kwkhwi ni kaisa kaisa aro kai haijak tabuk narwi lamai rwnai. Tei bani kam khaijaknai kwbangma tongkha hwnkhe tai ri kani katham tei moja to. Moja rok swnwi tongkha mane moja to tamo sanai aswk kakha hwnkhe hak kwswgwi haino marang theri ba haino hupre hupre ma suo hwnkha khe. Ngini na hak kwswk tongma khe tai khe nukliya hama kok le. Hwnkhe tabuk moja rok soja sunai amprai tukunai hwnkhe nok no hui pai ma hano. Nok rok thepjaknai tongo ri rok ta hwnkhe nok rok pharjaknai hwnkhe kwbangma samung haino bwrwk rok hai. Abo norok nokno ang bwswk twi phunuk man te tene tene khe phunuk lang nang nai tong tini video ma hai paithak jora. Tabuk ang a jeans kangnwi ni hanan thang tongo mar khe. So guys, ang tai suit kaham sujak oro sujak ya ko pogwi saichung sujak liya. Yo nai di ar moja rok bwswk mar mar wngjak moja rok sujak nai tongo. Ang khe kom suit kangnwi comfort o chomwi rijak. Motak sebwi tlangwi lamwi rwgwi nampre malai phiya. Hwnkhe guys, nahare sinogo ang sok paijak. Sob sok paimano mo. Sino oro biyangni raja sok paikha abo. Hwnkhe guys, ang tabuk to mo nok to mota moti thambai, thamuk bai khe ri rok khe thebai khe tang nok pharna bai khe, hwnkhe nok phari akwi tukunai. Ngo kansing ang ri, wngkha ri thebai doro bo, bo nogo habwi rw phaio. Guru, guru, guru khe hwnkhe ang bono bamwi kisa mana kha hamjakmani bagwi. Tukun da nwng tini? Chimili, khasijak chwbo. Ma, ma, tang ma kwlai khe abo. Ang viewers rok kisa kok sa rw kubur. Nwng mai jasa thati nini mai. Khasijak. Siring sang dong, siring sa, siring sa. Tuma mi mama kok saimane ja de beti de na. Norok sinok phai khe aming bai kok saimane bo kok sanai jak. Simle. Nwng sinogo buphurni simi beraina phaikha sai khna rwgadi. Kuphur, kuphur. Bono rok hangka aswk bai mai borok mai kun borok mai aswk khaijak bono kwrwi kaisa charwi gana tongkadi. Kwrwi kaisa charwi roi rwnai ha hamjakmani bangwi. Nwng ta hamjak sakala, ang ta hamjak nang. Siring sa photo bujak khna tongkha da. Photo bujak gana thik tongdi da, thumbnail ni bagwi se kansing. Phunsa bui tharwi ri rohor da. Hwnkhe guys, ani nok rok phar yakui tukunai, nok rok pharmani rok bai malai tongkha, nok pharma nai hwnkhe mwswk wngkha phunuk rwmani kisa. Ko, o tai kaisa kok guys, wngkha ani o duita manwi no return khaijaknai, hwnkhe ang khe nokno thanai vlog o samani a je address kwrwi kha hwnkhe ang return khaimala hwnwi ang swngnaimani khaimano sao risi mankha pai hwnwi, hwnkhe kok ang ni sweater bai o je eko shirt ang omo return khai risinai tamni hwnba ang hamjakya hwnkhe tini borok no phani haino sarigo manwi hwnkha hwnkhe ani parcel bo tini pash soita swk phaino ang advance no pack khai rijak hwnkhe ani total parcel order khaijak tongo 13 ta hwnkhe abo sok paikhe kangnwi sok paimani hwnkha hwnkhe 13 ta ni bisingo 11 ta sok paina tongkho do hwnkhe tini sok painai pasta sok paina pasta soita hwnkhe borok sarigo tunu phaitwi abo return khai rwpaisinai hwnkhe nokno tini sari jora rok phunugwi tongmani ang parcel rwphaima jora rok hwnkhe nong nai tongdi. Guys, naisik da aming baman pura aming bikhung mamang. Hwnkhe guys, mai khunju is bayang bayang, hwnkhe tabuk ang nokno seng sedi ba nok pharbai rok bai malai, hwnkhe nok pharbai rok bai tesa haino hai malai phaibika tabuk suna phaijak betra. Ani simi oro kaitham kha o. Eko ang nokno ta phunukgano kaitham. Gor tongo kwkwini ama babu ani chwng joto mane eko betra jotoni nok mane kaisa o khaila jotono kaisa kaisa tongo. O ani kaini se sokpai suo. Eko o kaini se sokpai suo tei kaisa brown colour tongo abo peng tola kwlaijak hwnkhai khojak le tongsi tok. Hwnkha hwnkhe kaini sokpai kha hwnkha khe oro hwnkhe orange colour hwnkhe kwkwini blue colour hwnkhe amani. Obo hwnkhe babuni hwnkhe tabuk o betra rok sunai hwnkhe ang nukha se dari ri rok sujaknai baki tongkho hwnwi. Iko ani rumal rok suguna hwnkhe tai tongo. Iko moja manam manam dui khan sunai tongo omo sunai. Suot omo rok subai rubai norok bai haino hai malai phini ampore tos tongo sujaknai. Juta. Pamsu juta iko omo khe ang kaliya hwnwi ama bosta kwchamo chini juta damani bosta kaisa tongo bosta kwcham. A juta bosta kwchamo rijak se ang naitongma naitongma se o juta. Iko goi bangsa khaijak no ang ta phunukgano. Iko juta rok sunai hinkhe ang tai kwbangma juta rok kainwi kaitham sunai tongo kwbangma ya kainwi kaitham hinkhe amo rok sunai. Omo subai se sunai hinkhe norok bai o betra rok subai bai malai phinai. Sugana tabuk moja rok. Hinkhe guys, iko naisik ang bwswk kaham khe sui akui paikha ekdom pura Sri Devi kaijakna naiphuru salukma hai khe sui paila ho. Hinkhe tabuk ang suna nangjaknai juta moja tabuk sugrana subai norok bai malai phiyonai. Aidole, aidole. Naidi guys, ang ani ri rok subaikha. Iko juta bo kainwi kaitham subaikha. Hinkhe tabuk sarik bo sal thang tongkha, tamo khaisinai ang omo rok bebakno nogo twnwi rwbaiwi, mane thamuk bai ta o juta rok, ako rok, belt rok, jotono thamuk bai ang tukunai, tukumani yagulo norok bai malai sinai, tabuk khe malai liya, tukumani pore se malai sinai. Hinkhe guys, ang bokhorok bakhorok sira sui tugui paikha, hinkhe tabuk bokhorok rok bo rainjak hinkhe ba thubi thapa ma thubi kwchang tongkha. Hinkhe mai bo khui tongkha diporni, naigena tamo khaisajak, Maggie da songsajak, hinkhe mai da songsajak, hinkhe mai khe kwrwikha. Muya mosdeng tongo ang khlaimani, hingkha khe jesa jaga phunuknai swrapsa rest khaina haphai lengkha tukubai phano kwchang phano swrapsa bisina bisina haptong lam phano nokma le. Tabuk hingkha ang mai kolwi tongo, mai pota songwi nakha chana bagwi. Khe muya mosdeng tongo, ang mukbang video khaimani abo. Iko naidi guys, muya mosdeng khe wngkhe moso kwthang mosdeng khe rwa. Mai bo phunte bo phunte chanchuk packet kaisa chawi orek pairi rwkha ang bo. Hingke guys, ang to tang mai songwi tongo, mai kiyok kha hingke mai cha sinai. Ani favorite muya mosdeng tongo, hingke muya mosdeng bai mai chana bagwi se mai songwi cha sio, hingke ang Maggie song cha khamu. Chanchuk bo tongkha tai orek omo chagrana, hingke norok bai malai tongo do, ani mai mung hingke direct mai khuruk norok bai malai sinai. Hingke guys, ang mai khurui nakha, sombo kisa nakha, naidi ko mai hokolung lung khe phai tongkha. Tabuk se ang sarini mai chanai, tabuk tangwi tongo 5:56. Hingke guys, ang tabuk se diporni mai chana kwlainai, hingke khe horni mai khe wasna 11ta rogo chajak sina ang. Muya mosdeng naidi iko. Muya mosdeng khe ang haino thang phai him thang tini chai tongmano. Aswk thokjago. Aswk thokjago ang ma kun sai lab kwrwi. Mo twi kutung muthungwi dajak. Mo se phuru twi kutung muthung tei bukhuk phati nai tongmani. Ma twi kutung nungma lak. Ma khe bukhuk tung thang twi thana se ma nungnai. Kwchang mani bagwi o thupi no se totra phani ma tong su. Totra thanda hwnkha hwnkhe kuchuk totra thanda manjagwi allergy tongmani bagwi ta. Hingke guys, ang norok bai maisa bai malai se norok bo selejaknai bela ang daily haino chama mang phunugo. Hingke baksa bo kutuk ano comment khai chama mang phunugo rok hinui chakra rok hinui hingke chabai malai se norok bai. Hingke guys, ani parcel sok paikha pangkha ang tabukno hagana maisa paitro tabukno mosdeng bai ma khaisik sinai hingka hingke bohok bahai yogano ang phunugui tongano tabuk thangphuru pangkha norok nai tongdi. Tabuk thangwi tongo parcel return khainani tei parcel naharnani. Da kho ton khado call khayana. Guys, hingke ang tabuk parcel nai phirogwi tongo, aske parcel kwbangma marok suka. Pasta ka or pasta hingke ang nogo thang unboxing khainai. Finally guys, hingke ang nogo sophaikha hara ang thupi rok haino kwchangjagwi yang bokhorok suma bo bokhorok se ranya hingke ba urkudrok phanjak yang thupi hingke totra rima tongkha, totra thanda, totra thanda nai se hinui. Hingke tabuk ang parcel unboxing khainai. Ikon hari guys parcel. Oro chaita yang tei kaisa tongo, pasta total phaimani. Hingke omo tabuk ang unboxing khaikhe norok next vlog o nukmanai, tamo sok paikha hingke tini vlog vlog thanai bla tini phunukliya. Hingke tini bagwi video aswkno next norok bai haino hai kaham kwrwngkhe malai tongphio. Ani channel no subscribe khaijak khe subscribe khe tini bagwi aswk tata. Kwchang jaga ma rwgwi phapar kok doi maso.